Purojekiti ya Fuka Purojekiti. Egyo egi. Egyo purojekiti egi bana Uganda Masindi, Hoima, Rwampara, Mbarara ekya Rwampara mwakireeba. Abantu baija nibenda okureeba omushaija, omushaija tariho, omushaija ari bize ariyo naarwana n'abahingi. Niiwe orikukikwasaganya? Apaana, abana Uganda nibo bakukwasaganya. Webare munonga. Kya boona. Yes, still we are live Nkore Media TV kandi turi Rwampara twabuganaho abasya b'amaani. Yes ogamba ki? Ori gye? Toine nshonga ka Mukama? Webare munonga kwija. Nozarwa nkahi iwe? Kiruhura. Webare munonga kutambuza ekintu kandi webare kwija. Twabugana n'omushaija mukuru w'amaani munonga tuba nitumureeba aha media. Kandi n'omushaija w'amaani munonga munonga nimutuura nimumureeba. Nangwa mutwire nimureba omu makuru kandi twamutangirira. Webare munonga omushana kubayo. Yego muriyo. Turiyo mazima. Mwebare kusapotinga project. Project ya Fuka project. Egyo egi. Egyo project egi. Bana Uganda Masindi, Hoima, Rwampara, Mbarara. Ekya Rwampara mwakireeba. Abantu baija nibenda okureeba omushaija, omushaija tariho. Omushaija ari busy. Ariyo naarwana n'abahingi. Niiwe orikukikwasaganya? Apaana, abana Uganda nibo bakukwasaganya. Webare munonga ba. Kya boona, kya bana Uganda boona. So kwonka mainly Rwampara ekyakureetayo kyenyine niki? Ni project egi ninga Yeah, General Muhoozi yagira abasigazi eminyeeto gya Rwampara ije bagiwe vaccine. So naija kureeba ebi bakukora. Naija kuba mobilizinga bakore vaccination then bakore na program za government. Okay, webare munonga mazima Balamu. Kandi Muhoozi nitumuhagira kandi iwe nitukuhagira company twareegye amaani munonga munonga munonga. Mwebare So kwonka nooza gwa Western ninga ori owa kuri oruguru? Ndi Munyakitara. Ori Omunyakitara? Ndi Omunyakitara. So webare munonga. Ninyowe isenkuru wa Bachwezi. Mba isenkuru wa Museveni. Ndi Munyoro. Aha. Hey, kare webare munonga akaire kaawe kandi wagaruka Kampala aba Radio 4 batwakurire. Nabaramukye nywena mwebare. Baburoga ba Western message mugispreadinge tariho omuntu muzeeyi wakuhumura nitureeta Muhoozi. Muhoozi muhagire Muhoozi n'owaitu. Aha. Webare munonga. Kare kare. Thank you DJ. Abagyenyi abakuru abu twasiiba tutegyereize ni baaba. Oyihireho abagyenyi abakuru bariya, twaba twine abandi abagyenyi aba nabo basiibye aha enjura ekatuteera tukareeba omupiira ogu tutakunda tukakora ebintu tukarinda. Turinzire ba nyarurungi abaishiki abarungi kuruga omuri Rwampara district yoona. Beitu nootiina smile de? Basimayiri mubasimayiringire? Mubasimayirire? Nooreeba smile! Ni smile ki? Waaba otarikubareeba gye noobaasa kwirira hariya omu maisho okunde obareebe gye. Ahabw'okuba nitwenda ngu twashara empaka tukagira ngu nanka owaasinga, otakagira oti aah nyowe nkaba ntankore ah no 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 muze nka hariya mazima muze nka hariya mubareebe gye. So nibaaba abaishiki okuruga ahari omwe okuza ahari 11 baaza kutweyanjurira bagarukeyo baije bajwaire ebindi reero batandike kutwentatayininga ninga kutushemeza omu miringo etari emwe n'emwe. Nikirugiirira buri omwe weena eki arikubaasa. Ka ntandikire okwo.